মহোদয় এবং এটি সমর্থন করেছেন মাননীয় সদস্য শ্রী অনিমেষ দেববর্মা মহোদয়। গত 2 দিন আমি বিধানসভায় এসেছিলাম এবং আমাদের সিটিং অ্যারেঞ্জমেন্ট সম্পর্কে আমি মাননীয় সচিবের কাছে বারবার আবেদন করেছিলাম যে আমাদের এই প্রথম সারিতে তিনজন বসবেন এবং তিনজনের বসার সুব্যবস্থা নেই এবং বিরোধী দলের দলনেতা যে বসার সুব্যবস্থার জন্য আমি বলেছি আলাদা করে এটা যেন চিহ্নিত করা হয় এবং পেছনের দিকে এইখানে চারজনের ব্যবস্থা হয়েছে, কিন্তু তাদের পা রাখার যে বিষয়টা, কম্পার্টমেন্ট, এই বিষয় নিয়ে আমি বলেছি। কিন্তু আজকে এখানে এসে দেখলাম যে সমস্ত ব্যবস্থাপনা গ্রহণের কথা ছিল, একই ব্যবস্থাপনায় ওনারা বলছেন এখানে বসার জন্য। এই সম্পর্কে আমাদের আলোচনার দরকার। আমাকে বলা হলো যে একটা কম্পার্টমেন্ট যেটা একটা দলের জন্য রাখা হবে, আর একটা কম্পার্টমেন্টে গিয়ে বসার কোনো সুবিধা নেই। Media rokno norok jotono sio tini first day je assembly ni, tei chwng actually walk out khainani tini baddo ma, because no jotono sio assembly obo kaisa pobitro sthan. O jaga o chini joto chini right, chini odhikar bai chwng oro phai. But chwng oro phai nuk phaikha chini sitting arrangement rok jebabe chwng sao amtwi khaijakya. So mo kaisa chini opoman. Mo chini baki MLA rok bo opoman. Mo kaisa songsodiyo porisodo tongwi chwng kaisa opoman jono chwng obo feel khaiya. Because chwng opposition o tongo, norok jotono sio. Si chwng obo first time chini obono dorkar, chwng tini phunuk mari ri mankha, jeta chwng chaya na chaya hinwi ma sanai, obono chini tini chini main nasik. So aboni bagwino chwng tini baddo wngkha je kaisa phunuk mari kha je chwng opposition o tongwi bo chwng oro to tai rajnoitik o Bidhan Sabha o to chwng bui thela atha tei bulai malai liya. Chwng obono ma phunuk jeta oppose khaiwi chwng tini election boycott khainani karon obono chwng ma phunuk. Because norok sio chwng Tipra Motha, chwng sobono oppose khainai ja, chaya na chaya. Norok khna khna chini party ni opposition leader obo sakha. Jeta chwng chini je khaidai chwng khainai. Obono main thing. Tini je phungo assembly habai phuru norok nukha je Kokborok Roman script no twi TSF ni kisa protest flag card rok tilai protest phunukha. Aborok no twi assembly o Kokborok Roman script no twi kok tisajaknai. Chini knowledge o tongo. Chini knowledge o tongo, chini question bo already rijak tongo. Haiphano chwng sujuk mankhai tini no chwng omono tisanai. Obo chini chwng jotono salaijak. Chwng hoitoba tai kisa nasingdi norok. Chwng jodi sujuk mankha khe obono chwng first priority chwng rwnai. Because norok jotono sio, chwng agini simi no chini Roman horop no chwng agi chwng priority ri phai. Because o hani apamor jonota rok, Tiprasa jara Kokborok speaking people rok, boroni chini 70% ni above no joto Roman horop no naio. But Tripura government chwng kaisa nukha oro notification je by forcefully obono bound khai tongo, obo kintu chwng kuni sojjo khaiglak, chini party ni wngwi bo, ar ang individual bo chwng obono support khaiya, because ang nijebo khoroksa Roman horop ni bagwi andolon khai phainai borok, ang student organization tongphuru bo haino chwng obono andolon khai phai, ang obo chwng jesa phano sujuk mankhai sanai. Hambai.